Drishta Anushravika Vishaya Vitrishnasya Vitrishnasya. Okay. Vashikara Sanjya Vairagyam. Drishta Anushravika Vishaya Vitrishnasya Vashikara Samjna Vairagyam. Drishta Anushravika Vishaya Vitrishnasya Vashikara Sanjna Vairagyam. Now read the whole. Drishtanushravika Vishaya Vitrishnasya Vashikara Sanjna Vairagyam. Drishtanushravika Vishaya Vitrishnasya Vashikara Sanjna Vairagyam. Drishtanushravika Vishaya Vitrishnasya Vashikara Sanjna Vairagyam.